O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le a maua le Tusi Faitau muamua mai le Feagaiga Tuai, Tusi a Tusia Isaia, Isaia 55, amata le faitau i le fuaiupu muamua seia fagata mai le 9. Isaia 55, amata le faitau i le fuaiupu muamua seia fagata le fuaiupu e 9. Tatou faitau pei ona masani ai. E tele tusi faitau o le aso lenei ua ou taumafai e talofaga i se manatu faapuupuu faapea, faaaoga tatau le avanoa. Faaaoga tatau le avanoa. We all need chances. We all need opportunities. A oo ina saili se galuega, e naunau lava o tatou loto ina ia tuuaulafa mai le loto o le tagata lea pule ae aumai se avanoa. When we seek jobs, we really want some chances. A oo la ina maua, ia, tatou te taumafai lava e mafai ma le aoga e mafai ona tatou faia. E tau atu i le tagata lea ua faafaigaluegaina tatou, o lea tatou te faaaoga tatau le avanoa. Ae tatou te manao foi i se avanoa, aua o i ina e maua mai ai le manuia o tatou aiga, maua mai ai tupe, tausi ai lo tatou ola, fai ai faalavelave. Uiga maua le galuega e matua faataua, faatau ma faaaoga tatau, ua le lelei ona faaaoga, ia e tu tatou. O isi taimi o no relationships, we need chances in our relationships, whether it be boy boy, girl girl, boy girl. We know as young people, it's so hurtful when our relationships break up. And sometimes we try to make up to one another. Sometimes it's misunderstanding. So we really are desperate and we ask our friends, please, give me a chance. I will really prove to you that I love you, I respect you, and I'm really happy with you. So when we get those opportunities and our friends give us another chance, we work hard at it. We cannot go and do the same thing that make us break up the relationship in the first place. Faapena foi lea ia matou lea ua matutua. E faataua foi ia tatou nei ua mea o avanoa. E leai lava se ulugalii seiavagana o se ulugalii e pau mai le lagi ona le misa lea. Ona le fefulituaai lea. E i ai taimi e tauutu ai, tau ai misa ai. But e leai lava se isi o tatou e le manao i se avanoa e toe faalelei ma faatoatoa ai le tatou mafutaga. E tatou te naunau foi la e maua lava ni avanoa e toe taumafai e tau e le isi i le isi, faailoa ai e le isi i le isi le alofa moni, le faaaloalo, aemaise le lagolago. E i ai tatou upu masani e fai i le mea lea o le avanoa, e i ai isi taimi e faatalasua. Maua loa le avanoa fai loa. Maua loa le avanoa alu loa i le atoa. E ese la ma le faataua faaaoga tatau le avanoa. O lona uiga po o le a lava le avanoa po o va feagai ai tatou te po o se galuega, po o le a lava se isi avanoa ua toe maua, tatau ona tatou mafaufau totoa, faataua. And we work at it so that it can work. Tala lea sa tatou faitauina mai ia Luka, lea e amata i le tala lea e oo mai i le isi vaega fai ia Iesu. Fai ia Iesu ua iloa lea e tau mai le tala tagata Kalileia fai mai na o e osi le latou taulaga. Ae ua ifo auauna fai mai o Pilato, ae le i ifo se Pilato, tusa o auauna a Pilato. Ua ifo fasi tagata ia, ua fefiloi lo latou tino, latou toto ma toto o latou taulaga. Lea ua fesili ia Iesu. E tali Iesu, O lo outou manatu ea, sili atu ona tele agasala a le vaega lea ua feoti i lo isi tagata Kalileia? Ua fesili Iesu toe tali ia Iesu, e leai. Tagata ia, o tagata ia e tau o Galileans, po o tagata Kalileia. E fai lava se faigata i le vaitaimi na soifua ai Iesu, o Iesu foi sa i Kalileia. A o tagata e faatuiese i le Malo o Roma. E fai a latou keni e taumafai e maua ni fasi fitafita Roma pe a mafai ona latou faia. Ia e le iloa po o le a le mafuaaga ua fasi ai e Pilato i o i Ierusalema. Ia pe na o atu faaali ai le latou fia ulavavale i ina i le malumalu ma fai taulaga ia fasi ai. Ia po o le tulituliloa lava e Pilato o nisi o nei tagata o tagata faatupu faalavelave. O le manatu o le vaega lea na o atu fai ia Iesu, o le manatu lava lena i ai foi tatou. Mai lava anamua, o lea foi e maua ai foi nisi o tatou i nisi taimi. A tupu loa le faalavelave, pe afaina, pe maliu, po o le a lava se mea e tupu i le isi tagata, e muamua alu le tatou mafaufau, malaia agasala. Aua la faapena leaga e le a ma le a ma lenei ma lena. Ia, atonu lava e tau i ai se sao. A o le tala a Iesu ia e sili sapa sese i Sapani. O le manatu ea o outou ua sili ona agasala tagata ia ua feoti i tagata la e feola? E leai. Fai mai le tala a Iesu, ae a outou lē salamo, o le mea la e tasi e oo i ai outou. E toe faatu mai Iesu, le manatu o lea sa feoti isi tagata e toa-18 na ua solo i ai le olo. O le tala foi lea a Iesu, o lo outou manatu ea ua sili atu ona agasala tagata ia ua feoti i le olo ua solo i ai, nei lo isi tagata la i Ierusalema? Toe tali Iesu, e leai. E ese na mafaufauga faapena. Ae a outou lē salamo, o le mea lava lea o ia outou. O le a le uiga o lea manatu ma le finagalo o Iesu? O le tatou manatu faaaoga tatau le avanoa. A faalogo, A iloa se mea faigata ua tupu i se tagata, ia tupu ifo ai lou agaga faafetai i le avanoa lena e te ola ai ma ou ola ai. E le faapea ua ala le tafaola ua tamiotonu. A ia maua lo tatou agaga salamo ma faafetai i le Atua. E le o tatou lea e tupu ai le mea lea. E le faapea la ona o se tatou amio po o se lea. O le alofa, e pau lava le mea e finagalo ai le Atua ia tatou maua le loto salamo. O le uiga a vaai atu ua afaina le isi tagata. Tupu ae lou agaga. Agaga faafetai i le Atua. Alu ese, o le uiga lou salamo. Liliu ese ma se mea leaga o e faia, po o oo oo e faia. Liliu ese. E oo mai lava le oti, e oo mai lava le oti ia tatou. A le eseesega la lea e talanoa i ai Iesu. Afai tatou te salamo, e ese la le tatou oti ma le oti o le tagata e le salamo. O le eseesega lena. O lona uiga, faaaoga o tatou avanoa. Ua tatou le afaina ai, tatou le malaia, ua tatou le feoti ai. Tatou te liliu ese ai, liliu ese ma mea le faaletonu ma le finagalo ai le Atua. Tatou faasaga, toe foi i le Atua, toe amata le faamoemoe. Faaiuga o le tala lea ia Luka lea foi i le isi vaega o le tala lena e faamatala mai. Fai mai na o le na toto e se isi tagata o le matai, toto le laau lea o le mati i le faatoaga vine. O le faatoaga vine ana ia a le matai. O ia foi e ona le faatonuga e toto le vine o le mati lea. O le mea malie pe a faitau a oe ua toe mafaufau i le tala lenei. Fai mai le tala a le matai, 3 tausaga. 3 tausaga ona tatau ona fua le laau lea, ae leai se fua. Tuu i lalo, tipi i lalo, maimau le eleele, o le tala lena a le matai. Lea la e faaaoga tatau le avanoa. Mai le tagi a le o le gardener, o le tagata o lo o vaaia le faatoaga a le matai. Mai pau lava le talosaga. Toe aumai lava se isi, aumai lava se isi avanoa, aumai se tausaga se tasi. Ia ou toe eli, ia ou toe ave i ai le faalelei eleele. Ona tuu lea i ai o le avanoa. A oo i lena tausaga, a fua mai, faasao. A leai, ia ona fai lea o lou finagalo. E ese le manaia. E tele ai ma tatou manatu i le avanoa lea ua tuu i le laau. A o sou lava manatu na o, o le avanoa foi lea ua tuu i le tagata faigaluega. Fesili lou mafaufau. Something funny in the whole story. Something weird. O lea e fai mai o le faatoaga o le faatoaga vine. E le o criticize ina po o fai fautua le matai uiga o la e lelei ona fai le togavine. It's all good, all perfect. O la e fua le togavine aua a leaga, fua e ita foi le tamā. A o le laau lea tasi lea ona finagalo o ia e tuu i le faatoaga vine. Lea le o fua mai. O lou la talitonu, ou te le iloa e le alii faatoaga lea. Po o a ana mea na fai, i faalelei. A lea ua fai atu loa o le a tipi i lalo le laau fai mai faatasi. Toe tuu mai lava sa avanoa. O lou talitonuga, it's a test for the tree, for the maki, as much as a test for the worker. So o lea e sue uma le toalua lea, o lea ua ave i ai le avanoa. Manaia, manaia galuega. Fua le toavine e le o faitio i ai le. A lea e le o faia le galuega i le mati. O mafaufau lava lea o au ia o le sa faalautele le aoga foi mo tatou. E i ai foi taimi e faapena ai tatou. E tatasi lava le tatou vaai. Mea ua tatou vaai ai ma mea ua tatou masani ai, o le mea lena e tuu i ai o tatou mafaufau. O le finagalo o le matai e toto ia le mati. O le uiga sa tatau foi i le faifaatoaga ona fesoasoani e faafua le mati. A o le uiga ua alu uma lona taimi, alu uma lona poto, lona malosi, maua le mea, maua le togi lelei, ia ae galo ai le isi pito o le galuega. Galo ai le isi faamoemoe o le Atua. Lea fai mai, ua 3 tausaga o sau e le o fua mai lenei laau. O ai faamoemoe o le Atua? Ia, a tatou mafaufau mafaufau foi. Ia, a foi fia ai se mati ia, ia matai latou. E le faapea o le a ai ai vine ai lava ma. Taua foi mo tatou. Fetalai la tatou tofa. Tatou aputiputi isi mea ua aumai e le Atua. Nofo tatou ma tofi ma tiute ma feau ma galuega. Ia, e i ai taimi tatou te faatalale ai, faatamala ai isi o tatou tiute. Taua foi le toe faamanatu mai, faaaoga tatau o tatou avanoa. Faalautele le tatou vaai i taleni ma foai, ae a le finagalo o le Atua. O le Isaia lea na faitauina mai ia tatou. O le Isaia o le mataupu e 55. O le tusi mulimuli lena, o le second Isaiah, o le tusitusiga sa tusi i le taimi o i ai le nuu o le Atua i Papelonia. O le faaiuga lena. Lea ua vaai atu i le taimi o le a toe foi le tafeaga. Mai le tala. O ai uma outou na e fia ai, a outou o i o, tou te le toe fia ai. A outou o i o, e ese le mea o le a oo i ai lo outou faaaoga tatau o outou taimi ma outou avanoa. Saili le Atua manu o mafai ona maua o ia. Saili le Atua. Lea na manaia ia le lauga a le tatou failauga, lea foi lauga i le mea. Foi i le Atua ona alofa mai lea o le Atua. Faamanatu na, faamanatu na i le taimi o lea ua tapena o le a toe foi i o i le nuu na folafolaina. Na aveese mai ai ona o le agasala. Lea foi la ua toe faamanatu. Aua tou te toe faia mea na ala ai ona aumai outou i inei. Ae a outou saili, a outou foi i le Atua, lea ua toe tatalo mai lou pule o le foi, foi o le Salamo. A outou foi, ona alofaina lea, ia ae sau ma le faamamafa, ona matuā faamagaloina lea o outou. E se le taua. O le isi tusi lea le filifili e tatou muamua Korinito lona mataupu e 10. Talanoa foi lava i le tulaga lea. E sou taimi tama le faitau. Mai tala a Paulo i le Ekalesia Korinito, O outou matua na papatisoina i le vao, e ala i le ao, e ala i le sami ulaula. Na fafaga e le Atua i le magai mai luga, aemaise na faafeinu i le vai e tafe mai le papa. Ae fai mai o le papa lena, o Keriso lava lena. Fai mai le fautua a Paulo, Na oo uma mea na i le va i outou matua, ae le i oo i o i le aai paia, e le i oo i Kanana fou. Leaga fai mai na, e leaga latou vave, leai ma se isi o le vaega lea na i le vao na oo i o. Lea ua toe faamanatu e le aposetolo i le Ekalesia, ua papatisoina outou i le vai ma le maliu ma le maliu o Keriso. Ua outou aai i lona tino, feinu i lona toto. Aua la ia tou te faataitai i mea leaga a outou matua na fai. Aua o le mea foi lena e oo i ai e le oo, e le oo ai le ola i manuia ua uma ona aumai e le Atua. Faaaoga tatau le avanoa. Taua ia o le upu ia na tatou faaiu ai le tatou, na amata ai le tatou lotu. Upu a le fai Salamo. Lou Atua e, ou te ala saili ia te oe. Fia inu lou agaga ia te oe. O lou alofa ua sili i le ola. Ou te faamanu ia te oe a o ou ola. E ao ona taumafai atu. E le mafai ona tatou toe vivii i le Atua pe a tatou feoti. Taimi lenei o le vivii. Taimi o le faamanu i le Atua. Lou soifua ma lo tatou ola. Lo tatou tino mafaufau ma o tatou ola. Totofi tatou e le Atua totonu o lenei Ekalesia. Tatou te ola tapuai ai. Tofa tatou ma tiute fai o mea uma ua tatou iloa e tatau ona fai. Faaaoga tatau o tatou avanoa. Tau e tau le mea lea na fai e le galue faatoa. Se isi itu ua vaai atu ua lava afaina le laau. Toe elieli le palapala. Lau i ai faalelei eleele. Aoga foi mo tatou. O le isi lena itu o tatou ola, faaaoga tatau le avanoa. Soifua ma le ola ua avatu ia te oe. Tilotilo solo, vaavaai solo. Taumafaina le uso, le tuafafine, le tama, le tinā, le fanau. Toe elieli, toe tapue. Tuu i ai le faalelei eleele. O le tamaoaiga. Aumai e le Atua i ou aao ma o tatou lima. O le maliu o Keriso ma lona toe tu manumalo. Tatou savali i le agaga o le Salamo, o le mea lea e faamamafa i le vaitau lenei o le Lent, o le ola Salamo, ola liliu ese mai, liliu ese mai, o a ni mea o tatou vaivai ai, taumafai. Lea foi tautala atu se tala lea o le Korinito, e leai se faaosoosoga e aumai e le Atua, e le mafai e oe ma au ona tatou faafesagai. Silafia le malosi o oe, le malosi o faaosoosoga uma na e aumai. E leai se excuse. Leaga ua uma ona aumai le mana, le power. O le mana o le Agaga Paia tatou te mafai ai ona tatou galulue ai. Talosia lo tatou faamoemoe. Ia alofa mai le Atua. E faapena ona fesoasoani mo i tatou i totonu o tatou aiga, tatou galuega, e oo lava i totonu o tatou Ekalesia. Fesoasoani mai e mafai ona faaaoga tatau o tatou avanoa. Faaaoga tatau, e aofia uma ai lava le atoaga o le tatou ola. Taimi e tagi ai, taimi e fiafia ai, taimi e faanoanoa ai, taimi e matua olioli ai. Faaaoga tatau. Suafa o Iesu. Amene. Manuia i so tatou masani ma so tatou fakapolo. Ia, o se tatou faafetai foi. Ia, aua le tatou faalelei ma le tatou vatapuia. Ia, ma le tatou Tama Ia, pei ona avea ai le susuga i le faafeagaiga mo tatou sui usufono i lenei taeao fou. Ia, e avea lenei itula, ia, ou te faafeiloai, faatalofa aloaia atu paia maualuga o le tatou tapuaiga i lau susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi le faletua, le paia o le tatou Matagaluega i ona matafale e fia, ia, mai i e matutua seia oo i tatou fanau. Malo le onosai, ia, malo foi le taupati, faafetai foi mo le auai mai i le tatou tapuaiga i lenei aso. Viiga ia o le Atua, ia e le faaitiitia lea. Ia avea foi lenei itula ou te toe faatalofa atu i le tatou Ekalesia. Talitonu o lea faatoa sa tatou valavala i nai vaiaso e tolu. Faafetai i talosaga, ia, mo le tou tapuaiga, ua mafai ona matou toe taunuu mai ma lou matua, tatou toe mafuta i le tatou tapuaiga nei. Momoli atu ai le agaga faafetai i le tatou Matagaluega. Ia, o lena ua faafofoga le tatou Ekalesia ma le Matagaluega i se manatu fiafia, ia, po o se lauga faalaeiau sa faapea ona saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga. Ia, aua le tatou ola galulue po o le soifua galulue i totonu o le tatou Ekalesia. Le gata i totonu o le tatou galuega, ia faapea foi i tatou aiga. Ia, upu matagofie, ia faaaoga lelei o tatou avanoa. Ai o tatou avanoa i le tatou Ekalesia. O tatou toe faapea ane, ia, too late to pass. Faafetai i lau susuga mo le lauga faalaeiau. Ia, faafetai pau tatalo. Ia, agalelei pea le Atua i lou soifua i le tino, sili le mafaufau ma le agaga, ia, aua le tatou mafutaga o lo o faia pea i totonu o le tatou Ekalesia nei. Maua pea lou soifua laulelei, ma saga faatumu lau utu, aua le tatou galuega. Maua pea lou soifua. Faafetai mo le lauga. Ia, o tatou Get out. Look at him out. Oh wow, that's a new one. So if you say it, yeah, blame it us here. Very nice. Everyone, cheers. Cheers. Yeah. German's got.